ole in video wa chuanin manin lama chok typical ka siam dan ka ron share don zewa mitam zok te punin thiam to mai theya ma ro chu ka ron share veli chim shim don zewa atla thiam lo de tan zel khan ni ta sela chok te hi fresh chasir sor tak me ka kan malanga I reilo de minute ni veli han chum sok ila de zon amal hi olbi ka heti han a hel to po han amal the tho bogani ti chuanin purun sente so thing te purun war de kan nei ta a ni tuna karon man hi ka khe vekanga ti chuanin ka grind vekanga ai in pol vekhan ka grind a chuan ka grind nu a hianin tablespoon ni vel kha kamang don ani ti chuanin bel thuka bel kan han chuanga tel hi tam deuh hlek hi anga ya kan han le anga I tel kha chu kan pickle siam tam dana ziring kan thak tam in kan thak tem theya kha chu in soi sangut the ni lawa tuna ka pickle run siam tur hi bol lian khat ling lo deuh ani kamal to nu hianin ti chuanin khi ginger garlic te onion te khami paste kha ani a grind som kha ani du chuanin grind kher lo po hianin arot som thei tho bokani ma se grind hian in chopul tha du bi ka ti a ti chuanin hei hi minute ni vel hi along to phian ka chuanga me nya ma khanin chuan minute ni vel nuwa khanin ai eng hi fian te ni thla ka ti chuan me hi nyam cher cher akhang kan ur don ani ti chuanin chili powder hi fian te ni ka thak le a ti chuanin pickle masala he fian te ni bok kamang le a ti chuan kha thadawin kan cho polanga along kha kan han chok bor ri anga me nia ma kan ur char charanga khimi a masala tele kan so thing te purun war te purun sen te kan cho pol kha ti khianin kan chok bor anga along top khianin midin ni vel kha me nia ma kan ur don nia ka ur china ti chuanin ti hianin kan ur cher don ani cha minute ni alo ni ta a kan chok te kha kan thak the don to a tuna kan lo thak chananga ti chuanin kan han cho polanga kan chok te kha ti hianin in bel bom the ang ber khanin kan chokanga ti hana vai hian ka tel dona du chuanin chok te hi chum sok theya ma se ki chuan tuna hi chuan a helin ka ron siama ol sam ka tia hela siam hian ti hianin nak ti hian kan chum ve thung don ani chum ma sa kher lo khanin ti hian kan chum pol ve thung don ani ti hian kan cho pol nuwa khanin tuilem te kan leyanga tui no chan ve amo velek kha kan leyanga ti chuanin kan chum char to me don ani me hniam te a khan hi minute som panga changa minute som ni vel ka chuma ti hianin kan china nga kan ur cher don ani me hniamin kan chum to me don ani a chok te kha ron min theina turin ti chuanin akha tokin kan va chok ve zeu thina nga chan chu a in bel bom that nan khan a min rol nan khan kan va chok zeu don nia ti chuan minute som ni vel no a khanin chok te kha lo min ta a ti hianin marcha rot na ang khanin ka va rot phera kan rot phera dia pher du ma ul sama ti hian chen kha chuanin ti hian a chafa hian an grind china du chuan a thei thaw ma se ki chuanin chok te a chok te a shan deuh hlek ang kha a tui ka tia a chok te a kha lang deuh hlek khamo khami ni wang khanin ti kyang ka rot ani chuanin chi kha a al tokin kan han al anga a khak deuh awangin chi hi angam ang renga tel tam lampang po kha apoi me alawani ni ti chuanin thadewin kan han cho polen nok ka thei hi mar cha sen tai thatek to kani a
hei ka thla ka du chuan hmarcha mui pawh thlak thei a hei chu mani nei rem chan chan hmarcha kha thlak thei vek ani ti chuanin kan thatewin kan chaw pol le anga kan pickle chu kan lo pe nai to ani mei do na ni siam hi har salo em em ya atui box hi a ti chuan vinegar ka mang do na vinegar hi a chin ni lekhi ka tel do na ka thil siam hi atam lem lova ti chuan ni vinegar fian chin ni ka tel nuwa hianin nimbu hi tablespoon khat vel ka tel le boka nimbu tui kha ti chuan kan pickle chu kan pe along ni to mai ani hei hi a final look ani a hei hi tui em em me a tuna karon siama hianin oil hi tam lu tuk lova hei aya oily po hang tu chuan in siam theya ma se hei po hi atok viau ani hei hi alandan chu ani atui reu khop me a mani han siam ve ta ka chuanin arin tlak ve khop mai lo siam ve nge turin la siam loi te tin om chuanin kan du sak chewani ti chuanin hi rosgula bura kani a glass jar a hian kan da anga ti hianin hun rei tak fresh da khanin rin thei bok ani tuna ka siama hianin rosgula bur khat le a chan ve vel kha aswak theya ti hianin kan chung ka chuan kan ring rei le don me mani kana chave ema khati zong khatun chu video tan chuan lo ni le ta mai sela min lo en sak thina wangin kaloma min lo comment saka min lo like sak zel turin karan som le bol mul bok cheu ni hi final look he ti han bura kan handa nu khan hi landa na ni a ti zong kha ani kalom lo tuke